Бу үс хатыҥҥа 29 кэлбит апрель 29-угар Үчүгэй былгыса көрсөн Бүккэ уолаттар Хойба Ча бары кэлэн бары көрсөннөр үчүгэй батааран эрэллэр үчүгэй атааран эрэллэр аттар бу манна икки ыйы быһа кыра оҕо курдук атаахтаан Григорий көрөн аһатаан бэйэлэрин оҕолорун курдук бэйэлэрин оҕолорун курдук көрөн аһатаан үчүгэй хайата иннэ диэн туран муммутлаана уонна убайбытыгар Бүөккэҕэ абба Бокко Бокко фаайарга үөрэппитигэ аамый наадалаах иннэ диэн туран уонна кыракый бэлэхтэрдээхпин бу буоллаҕына Григорийга ат мэтээл Уонна буоллаҕына убайбытыгар Бүөккэҕэ эмиэ бу эмиэ онно Уонна табаарыспытыгар бу Бүөккэҕэ. Үрүҥ көмүс подвескалар. Эһиэхэ махтал. Эһиэхэ махтал бу. Ону үчүгэйдэ нан икки ылынан калаат. На дорожку, да? Посидим.